Is garhain an Gradam Ceoil agus tá Tristan agus Muireann na fáil faoi réir go ní hór. Ní fada go méid ar stáilte le chuidas na réalta smó sa cheol tradiisiúnta. Ach ná genderúd Rialacha an Gradam. Tá cad dawsa, ach ní léon chead a bheith tuircáil ná Jaivan. Aber hello le den éigen ag a baile. Dad, you're watching there in Merview in Galway, so how are you doing? Bír de chumpáard ach ná bí róchampáardach. Aber nach bhfuil amagat le buchas a gháil le gachéine. Ach an son leanaráig go bháil buchas le gachéine ar anos. Natalie agus Stefan agus Dhearf agus mí Brathair agus Tomás agus Liam. Má bhíonn tú a chur láthair, bíocht a bhana leat. Bíocht dúirlis Ceoil leat. Ach bíoch sé Jún. Bíoch móm per maithagat le do bhealach a dhéanamh go Corcaig. Ach thar éí eile buin solta san ihe. Agus ná bris na Rialacha. Bhí linn gon chóisiir, Gradam Ceoil TG4, hábhíle sa séideag. Má hastín uid féchant ar níos mó ábhar. No má tá ólas bhaid méallar hicéad le freistal ar Gradam Ceoil TG4. Ní lirt ach na knappa híos a bhrú.